Dui bái. Hítara aiccé, "Ya Rosulullah, añárare jihadot luwa foribó. Añárare jihadot luwa, tuáñra cóñço." "Ya Rosulullah, añárare ezzonore luwa foribó. Añára noóile jihadot zaiyum, noóile górot nozaiyum. Añárattú arzú nái. Jihadot kiyólla? Mokka hári loiyum, in beimanor tolla noóiyum. Ó Rosul, Belalore bóle fitte, Hubaibore bóle fitte, Hanzalare bóle cóhid goijjé, Yasirore bóle sesaiye, híinor bodola loiyum, añárare lo. Beiman loi, lo, ya Rosulullah, subhanallah, gura gura foil. Mani forboijjó óiye, zai fare de tor. Héçe Rosule ezzonore loiye bóle. Dui báittú hobá loiya. Ek bái. Ubái hoódde, "Ya Rosulullah, añáre no loiba, tui jihadot zai no faribi. Kiyá? Tui cóñço, íte dhoóñr, tui aiyér de bosór zais." "Ya Rosulullah, híte dhoóñr thík asé, híte dhoóñr de luda, híte añálla kucí dóille no fare." Ki hoiyé de? Ó bái, gairot óbolla hoódde, keén muhábbot accíl jihadolla. Zaibolla, añára lukaibólla toiyar. Zaibolla toiyar. Dhak marer ekkán zobinottún mujahide maa boin nái. Añára ehóno bou fuain loi, ehóno markar loi, ehóno sinta. Háre afsús, Allar Rosule formaiye, Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma bornona goijjé, Buhári Córifor hádis, "Wa iza stunfirtum fanfiru." Zettót mazé jihador moidanottú dhak mare, bair ó, deri no goris. Ki no goris? Deri no goris, bair ó. Infiru hifafan wa sikala. Bair ó, zettú ze obostát asó, leça ók, muthá ók, siyon ók, gorib ók, tuangor ók, zelene tumi bair ó. Bair ó. Ó Rosul, añár dhoóñr báire loi óiba, añálla kucí dóille no fare. Yián mani, añí dóro. Añí de manúic cóñço de. Thík asé, tóile kucí dóro sai. Rosule ki hoiye? Ói ze céc gorí dim ehón. Rosule ki hoiye? Kucí dóro. Héen goi abar kucí dórar diye. Cóñço báiye dhoóñr báiyore hoói buddí gorí hoiye de kintu. Hone hoiye de cóñço báiye? Nize bolla hoiye de. Cóñço báiye hal laga diye mata mata, kucí dóille age ki laga diye? Kucí dóille ki laga diye? Hal laga diye. Hétunor mazé cóñço báiye de boro bái. Ó amar holizar boro bái, adoror bái. Añí Rosulore nize bolla ekkán betella hotá hoiyí. Ki? Tui zodi añáre dhekka maros, kucí dóri felai dos, Rosule añáre jihadolla no loibo, no loibo, tore nizaiboi. Ó bái, tui zodi añáre kucí dóri felai dos, añí cóñço, no fariyum. Tui zodi añáre felai dos, añí hoçi zaigói, tore loibo, añáre no loibo. Tui górot tábi diri, ó bái, añí górot táigiyum, thík asé. Tui zodi jihador moidanot zos goi, tui zodi cóhid ói zos goi, tui jonnot tábi, añí jonnot sára boi tákidam. Subhanallah bole. Tui cóhid ói jonnot loti, añíyo jonnot loiyum. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله. Allah Kuranor mazé hoó diye, Allar Rosule hoiye, Allar Kuranor báca, jan mal Allar rastat do, Allar ham óilde añárar ki don? Jonnot don. Besa kina goijjó buli hoór. Tui étolla jan diyóre jonnot lobi, añí no loitam. Añíyo zaiyum. Ó bái, añáre dhekka no marir ni? Añí tore dhekka dile tui fori zaigói. Ki ói zaigói? Cóñço báiye boli dóri añáre hoó de. Dhoóñr báiye aijja félai dibo buli. Ó bái, ek lombor tui jonnotot zabi. Dui lomboror mazé tui zodi zos goi, cóhid ói zos goi, añáttu tolla fet furibo, fet furibo. Añí Modinar mazé tore no dekíle tái no faijjum. Añáre niza. Nombor 3, ó bái, añáre tui zodi jihadot zai, tore zodi honikka maitto aile, añí kum mariyum, añáre maitto aile, tui kum maribi, añára dui bái dui dhákottú táile, añárare kafere haçi no faribo, no faribo, añára haçi fariyum. Subhanallah. Keén himmot gura gura fuain. Keén himmot, lasottún, báiye báiye kucí dóri, dhoóñr báiye dhekka dibottú dhoóñr bái fori giyói, cóñço bái ziti giyói. Rosul hoódde, thík asé, tuáñra dini zon zai faribá. Subhánallah bolo. Cóñço báiye buddí yián goijjé de hoçé zaibálla? Jihador moidanot zaibálla. Añárar fuaindóre jihador hotá hoilé duñr de. Jihador hotá hoilé no buzé, Arkan hoçé no buzé, Rakhine State hoilé no buzé, Muslim State hoilé no buzé, Saidde mune, Busidde mune, Mongdo mune, Rasidde mune, kessú no buzé. Tottar gór haijja, dánor haijja, soilor haijja, bini soilor haijja, dánor fara, alu gular, alu gular kéti, moris kéti, badam kéti, mucór maijja, dán gura zomin, market, inor hotá fuainde no zane, no zane. Ó holizar maa boin, nizor fuare foriso de, buddí óiye dóile. Ó fua, toré añí biyai de, eriyalla no, Arkanolla, añár deci ar nái baca. Añár gór telfal no, añár bera telfal no, añár bera faári ar no, añár bera ó fut, tottar bera dutala gór, ó fut, añár eçe tole, ó fut biza uçe unduror gat, ó fut añár gór ziyán accíl, e telfalor tole ki uçe? Undur ó fut, añár gór ziyán accíl, yiánor tole dánor haijja, bini soilor haijja, yiánor mazé undur. Ó fut, eçe no, ama hoçé, falana zagat, falana, Mongdo mune, Nemrenga, falana ruwa, nam dóri ho, Busidde mune, falana zaga, falana ruwa, Alle ruwa, falana zaga. Ó fut, yián añár gór, añár dec, ó fut, añáráre aibar cót, ó fut, tuáñrar dil házar házar fuain haçi félaiye. Házar házar fuain mari félaiye. Ó fut, tor nanare zora diye. Ó fut, tor sasa uggúa asé dé, híbar bouwore niyói. Ó fut, tor sasire zora diye. Ó fut, ennát uggúa murubbi asé dé. Honnúa ama, folanar ma. Fol óiye de íba. Hó, híba fol óiye de. Hítara bafe niyói, fuaye niyói. Zer fuare zulum gorí zora diye dé, ó fut. Yáyo zulum gorér, hínor bodola loibolla. Ó fut, niyot gor, niyot gor, híjara no boni, toré biyai de Arkanolla. Ó maa boinain, himmot do, híjara no banaiyo fuaindóre. Yián Islam. Sáhaba keramor gura gura fuain jihadolla fol óilde ki Allah goré, gura táite lóti hoitó Modinat. Ó fut, tui Modinat dóre de, toré zonom diye de Mokkat. Ferot loi de Mokkat. Tui dhangurar mazé kelaiyóre dhoóre de Mokka. Yián ar no, Modina no Mokka, naki hañça dec. Toi híyan Moge hái feler, Abu Jahellor gucthí hái feler, yián luwa foribó. Hare dito himmot? Hare dito himmot? Gura gura fuaindóre himmot dito, sáhaba kerame himmot dito fuaindóre. Yáiyo, añárattú ki diya foribó? Himmot diya foribó né? Hoóile Sultan Salahuddin Ayyubi. Híbar babar nam accíl Nojumuddin Ayyubi. Fua gura. Babar nam Nojumuddin Ayyubi. Nojumuddin. Fuar nam raikké dé Salahuddin Ayyubi. Fua gura kéla. Baba aiccé, babe cíyar goittó. Añára dó fut. Ó holizar fut, toré añí banai de boro acá, boro attú ekkán cópno, boro dilor acá. Abba ki? Toré añí toré fut zonom diyí de, tor maáre ainníbar agottú lóti feçot loi de aiyó, Allar hañsé dua goijjó, uggúa morot fua de. Ó fut, tui óiyot beci kúci. Ó fut, añár boro acá, toré loi market no diyum, bebsa no diyum, toré loi boro beci digiri no foraiyum, toré loi ó fut, alhas no goríyum, toré loi bildingor malik no banaiyum, ukil dhaktor no banaiyum. Abba, tor ki acá añáre loi? Ó fut, toré biyai de, lalon goijjé, zonom diyí de. Ó fut, toré añí boro goijjí de. Maye hoiyé, ó fut, toré añí feçot táite niyot, toré ói baade niyot, ó fut, toré añí sinattú dud hábai, 2.5 bosór dud hábai, 2 bosór, ó fut, toré 5 bosór bukot raikki, ó fut, toré añí falon goijjí de, sinat dud hábai, feçot raikki de, ó fut, toré añí bir bahádur banaibálla, bafe hoódde toré yó komandar banaibálla, hoçiyar, ó fut, añí mori zai baza nai, tor ma mori zai baza nai, añí Nojumuddin Ayyubi no fari, cesta goijjílam. Ó fut, ekkán hotá mone rakí, mone rakí, zai, dikkón ne, eçé beiman óle, yián añárar fottóm Baitullah, fottóm kebla. Yián añárar beggúnor holiza musolmanor kobza goijjé de beiman. Ó fut, yían hári loi faribi né? Incállah, añáre dua gorí de. Sibar mole uggúa maijjé. Fuaye hoilde, incállah abbá dua gor. Añí zodi boro ói fari, añár fuare nozor, añí zodi maldar manúic loi zaiyum de. Farar gún no zaliyo, en maldar loi zaiyum de. Folostin loi felaiyum añí, subhanallah. Ei fua boro óiye, boro ói baade, híbar nam Sultan Salahuddin Ayyubi, rahmatullah alaih. Neçor mazé saás do. Fabi ehóno itihas. Hétunot zai, Folostinor zuddó goitté goitté beimanore hosuar mane jahannamot fathai, bouta gari diye, فلسطین ہمارا ہے۔ Subhanallah. Mosjid Aksa ہمارا ہے۔ Ehóno bole minar asé de minar nai, feliya. Hó bole ehóno, are Salahuddin, Salahuddin kahan hai? En hoódde awas aiyé hoódde. Ó baziyon, hé hísabe maa boinonor, fuaindóre himmot do, ó fut toré biyai, toré fet dud di, toré failli, toré dhoór goijjí, ó fut toré ere market goríbolla no. Te kem docor mazé bebsa goríbolla no. Toré maiyafuaindór fua sóori goríbolla no. Toré ofisor sar óibolla no. Toré digiri foráiye de, eçé mastori goríbolla no. Toré moulovi sáb banaiyé de, eçé imamoti goríbolla, eçé madarasat foráibolla, eçé madarasa loi, mosjid loi, imamoti loi, toblig loi, ofis loi, market loi, duan loi, Kanada, Amerika, bidec, bidecot zaibolla, ayaci loi, mobail olla, ó fut duan olla, ceruwa lonkilla, dami mobail olla, ó fut YouTube olla, Facebook olla, toré añí biyai de ó fut. Asól gán mone rakíbi, yián añár dec no ó fut, yiánor mazé 11 wán ID card banailé bacá. 10 tala bilding goillé bacá, ó fut ere Buhári foráilé bacá, imamoti goillé bacá, ó fut tui sar óileyo Bormaiya sar, ó fut tui mastor óileyo Bormaiya mastor, ó fut tui zotó dami ó, hoibó de Bormaiya bacá, 10 tala bilding, dami gari, Bormaiya, ó fut añár dec asé, bacá ar no bolis, decolla toiyar ó. Hoói no fariyó? Fuaré hoói no fariyó? Ó maa boináin, fuaré toiyar gorí do. Ó báiyain, tuáñra toiyar ó. Last time, Arkanor dhang marer, Arkanor dhang marer, Arkanor dhang marer, Arkanor dhang marer. Honíkkare no laibo. لا تحزن, Allah hoódde no dhorais Rohingya, إن الله معنا, tuáñrar fuaré añí así. Subhanallah. Honíkkare no laibo, إلا تنصروه, honó dec, honó keye modot no gorer, فقد نصره الله, añí modot goríyum tuáñrare. Subhanallah. وإن الله على نصرهم لقدير, añí kafi. Kiyóre no laibo, والله على كل شيء قدير. Pawar asé né nai? Hé hísabe Arkanolla, zominolla, nizor fua, nizor baf, nizor bái, nizor zamai, nize toiyar óibolla Arkanolla hon redi asó sai? Allah añára beggúnore jane male Allar hukum loi, Rosulor torika loi, ulamaye keramor foramorco, mehénnot, sóiyi foramorco loi Arkanolla toiyar óibolla toufik douk. Nare takbir! Etinin, nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Allah añára beggúnore aijja óite guná hamottú basi, maa boináin, furuc fuain, beggúne gunáttú basi, sóiyi hókkani robbani alemor foramorco loi, Rosulor torika loi, fañs wokto nomaz fori, rati óile hañdiyum, dinot óile fikir goriyum, kibábe Arkan fai. Mehénnot gorí, sóiyi hók jomaator fokke tákiyóre, incállah, maa boináindore basaibálla, Arkanor mozlumore basaibálla, mujahedore bol dibálla, beimanor gulamottú basibálla, imani hókumot saibálla, azadir batas saibálla, añárare forbacot asé de beggúnore kobul gorí louk. اللهم آمين، اللهم آمين. وأغفر لي ذنبي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Beggúne Rosulor muhabbote ebbar durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. يا رب العالمين، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، Ó Rahman, ó asmanor malik, zominor malik, jonnotor malik, jahannamor malik. Ó Allah, añára uddúr beci gunagar. Akacor nise zominor uore añárar moton gunagar kiyó nai. Ó Allah, añárar gunar uzun asé. Naibe Rosul ulamaye keram tuille, Kurani hafez tuille, madrasar faki tuille. Ó Allah, fottí kolima wala bái tuille, daktar mastar tuille, elakar mazi bái tuille, elakar komiti tuille. Ó Allah, fordar bútore ma boin tuille. Óite fare Bangladecor zonogon, procacon bái tuille. Tottú tar sókor faní fosón óile, tar zilale maf gorí de Allah. Ó Allah, ze dur fura duniyar musolman, fottí musolmanor guná maf gorí de Allah. Zara duniyattún giyé goi, tarare maf gorí de Allah. Zara basi asé, hayate toiba bebosta gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor musolman, Falastinor musolman, Sudanor musolman, Indiya, Cainar musolman, fura duniyar zoto musolman. Ó Allah, sókor faní zorar zulumot asé, tarare zalimor zulumottú hefazot gor Allah. Zibone ekbar óileyo Rosulor kobor, rouza ziyarot goráballa kobul gorí lo Allah. Ó Arkanor zomin, ó lidar Arkan, ó adoror Arkan, adoror zomin. Arkanor zomin hañder, hañder. Añárar dhak marer. Ó Allah, añárar Arkanor zomin Allah kobul gorí lo Allah. Zedún Arkanor báiyain boinain zalem zulum gorer hefazot gor Allah. Mujahid báiyainore hefazot gor Allah. Imanore mozbut gorí de Allah. Ó Allah, forbacot, bidecot, bidecor maze zedún mujahid báiyainore jane male nusrot gorer, tiya foicá lainer rotor hamanittún, tarare yó mujahid banai kobul gorí lo Allah. Añára fottí ekzonore Arkan Allah mujahid banai de Allah. Añárar ma boinainore fordawala dindar Hozrote Fatema rodiyallahu anhar moton banai de Allah. Añárar fuainore jane male kobul gorí lo Allah. Ó Allah, gunare dhorai, jahannamor azabore dhorai, koborstanor uzu zai zai. Ó ma boinain, ó báiyain, Mobailor guná dilit gorí di, sókor guná, átor guná. Kuran wala, tahajjud wala banai de Allah. Talim wala, 6 lombor wala zindigi banai de Allah. Ó Allah, añára beggúnore, ó Allah, hás gorí aijja de fañs wokto nomaz, alemor suhbot loi, Rosulor torika loi zibon goríbar toufik de Allah. Hás gorí zedún bái ar juwan bái, ó Allah, rator hamani beci hostor tiya. Ó duwan bái ande mili zuli tiya foisa tuli, sóil dal beci gamor fura tiya. Elakar murubbi, mazi, ulamaye keram, beggúne foramorco gorí juwan bái, e Kuranor mahfil diye bul óile maf gorí de Allah. Mahfil iyanore najator usila banai de Allah. Kuranor mahfil zegun hotá hoi, fottí ma boinan báiyaindore kobul goríbolla toufik de Allah. Beggúnore porda wala, dindar, tahajjud wala, Kuran wala, namazi banai de Allah. E mahfil iyanor zoriya banai elakar fottí góre góre Arkan Allah mujahid hísabe toiyar gorí de Allah. Fottí gurufore, fottí dolore ettefak gorí banai, sina sina bazai, ó Allah, Arkanor nizai moutor ottót añára beggúnore zari gorí diyo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. آمين، آمين. اللهم آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام.